É komu dia pesoal, mo ki stadu pa la, N ta spera ma nhos sta dretu, nhos é benvindu a es kanal, nhos dexa nhos gostu, nhos partisipa na kumentariu, nhos partilha es vídiu pa más algen, tanbe inskrebe si inda bu ka inscritu. Si ten artista ki a dumina arti di faze hit é Boy Game. Izatamenti, nu sabe ma resentimenti e proporsiona-nu un múzika djuntu ku PCC ki ta ben ku nomi di Na Mô di Deus. I tudu indika ma e sa ta pripara novu hit pa sai. I sen antis nu tirmina di digusta múzika Pull Up na Strada ki ta ben ku partisipason di Já Diva. I nhos ka txeka? Antis nton nhos txeka un padás. Mi sta na move so ta disfarce Pega nha grana moda ki parse Pull up na strada Nsa tras di grana Kre muda vida tudu kes ki N ta ama. Agora sim ta partilha nhos um vídeo ki Boy Game publika el na si kuartu ta kurti novu som ou som ki sta pa sai i sa ta prometi. Nhos txeka. Agora na vibe di Boy Game nta traze nhos Maruca Gato y Miguel Mars. Es ki ta traze-nu tema Síniku, un múzika tanbê ki sa ta promete ben akese es veron en grandi. Videoclip dja sa ta roda y sta na ses kanal, nhos txeka un koxi, si nhos kurti nhos ta panha-l konplétu. Mar di Rosa é promesa muzikal di Derry djuntu ku Roger. Videoclip Sta interesanti pa nhos bai diskubri es storia di es dupla y gosi nhos fika ku un txerinhu. Forsa di amigu disvia-l i diabu ki kunpanha-l Es sa aji mutu mal pensa na sosiedadi Un mininu ruspetadu ki dja perde ruspetu Ten txeu múzika ki ta fla lenbra di mi, má kel ki N sa ta ben aprizentou gósi txoma Ka Bu Lenbra di Mi. É di KLG djuntu ku Vaboss i Lost. Videoclip dja sa ta roda si nhos ka txeka yow nhos txeka. Pamó ki tudu fin di oji si promesas era otu brinka não ku bus palavra i atitudi na bu jogu. Di tudu ki anu vivi, gosi bu ta fla ma bu ka kre más. Bom pessoal, kel-li foi novidadi kriolu di oji. N ta spera ma nhos kurti. I é kel-la, one love.